Жәамш раԥхьаӡа Абалтәи аҽазыҟаҵарҭахь ихалеит атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ. Дара арҭ амшқәа ирылагӡан ашьха иаԥну аҭыԥ ҭырҵаауан, ишьақәдыргылон абзырбзанқәа, имҩаԥыргон ахысрақәа. Иахьа аҽазыҟаҵарҭахь убасгьы ихалеит Аҟәатәи аԥшьбатәи арезервтә бригадеи ареспубликаҿы иҟоу абжьбатәи Урыстәылатәи ар рбаза акәалӡтәы техника агәыԥи. Уаанӡа Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа инапхгарала аҳҭнықалақь аҩнусбарҭақәа алархәны арезерв ахь иҟоу рсиақәа шьақәдыргылон, иреилдыркаауан ахысырҭаҿы дҵақәас инарыгӡараны иҟаз. Ишьҭыхны аԥшьбатәи абригада актәи амш азыҳәаны дасу иахьрыхәҭаз инеины рхы нырҵеит, изыхәҭаз зегьы иааџьоушьаратәы аус адырулеит. Иазгәаҭатәуп аԥшьбатәи арезервтә бригада иалоу зегьы ар рымаҭәа шыршәыз. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵеит атәылахьчара аминистрреи ареспубликатә арратә комиссариати. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алегенда инақәыршәаны, ашьхарала ижәылоз аӷа иаанкылара рылшеит ҳархәҭақәа, аха урҭ ааха рыҭаразы ахархәара азутәын арратә авиациа. Дара уи азы адҵа анроу ашьҭахьоуп аҳауахь ианышьҭыԥраа. Общий план на приём. Арратә ԥырҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡеит. Раԥхьа иқәгылаз адҵа иҟарҵеит. Ибзиаӡаны егьыҟарҵеит, ахәшьара хәба уҭартә иҟоуп. Иԥыруаз аистребительцәа аҷкәынцәа Отырба, Аинар, Пачулиа Тимур, егьырҭ нас ҳа ҳаиԥш ыҟоу нас ҳақәра змоу урҭгьы ақәтәаны иахьатәи аганахьала убри рызегь бзианы иҟарҵеит. Арра ҳаиртә мчқәа аӷа ааха анирҭа анаҩс, дара ахьыҟаз аҭыԥ иақәкны ахысра иалагеит артиллериа. Ашьхала ижәылоз ампыҵахалаҩ ааха ӷәӷәа анирҭа, уи аҭыԥ ашҟа идәықәлеит аршьаҟауаа. Иахьатәи аҽазыҟаҵара иҳамоу иманшәалан имҩаԥысит, аҷкәынцәа зегьы рҽеидкыланы аӡәыкны еицааит, рхымҩаԥгашьа, реиҿкаашьа, рхысшьа зегьы ибзианы ихысит, иманшәалан иахысит. Иҳәатәуп аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ишрылахәыз ҿыц арра амаҵзура ашҟа инарыԥхьаз. Абас еиԥш иҟоу ахысра ҳара иҳанаҭоит аԥышәа, абри итҟәацу абжьқәа иаҳауа ҳацәымшәаларц азыҳәаны, насгьы ҳанхысуа ахысшьа аԥышәа ҳанаҭоит ишысҳәаз еиԥш, убри, убас ауп, убри азыҳәан ауп ҳазхысуа абарҭ еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа. Уаанӡа уҽалаурхәхьазма уара? Мамоу, сара раԥхьаӡа акәын абри аррахь санааи, раԥхьаӡа акәны сҽаласырхәуеит абри еиԥш иҟоу аԥышәа. Иааидкылан аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡеит. Уи ахәшьара аҭахоит аҽазыҟаҵарақәа рлҵшәақәа анышьақәдыргылалак анаҩс. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз гәыԥҩык Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала иранашьан Аиааиразы амедал. Иара убасгьы атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа идҵала ахысрақәа рҟны зҽалызкааз ирыҭан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.